Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Сӗнтӗрвӑррипе Куславкка районӗсенче йӑс-пӑс йӑсӑрланать, сывлама йывӑр. Мари Республикинче вӑрман ҫуннипе ҫакнашкал лару-тӑру. Пилӗк тата сакӑр ачаллӑ амӑшсене хисеп. Кӑҫал республикӑри тӑхӑр хӗрарӑм анне мухтав паллине илме тивӗҫнӗ. Ваннӑ, юрӑхсӑр никӗс тата тимӗр-тӑмӑр купи сарӑлса выртакан вырӑнта ҫурт пулатех. Соляной микрорайонти пиллӗкмӗш позицие 2022 ҫул вӗҫлениччен хута яма палӑртаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансен ытларах пайӗ паян ирех пушар тухман-ши тесе пӑшӑрханса ӳкнӗ. Атӑл леш енчи 2010 ҫулхи хӑрушӑ пушарсем халӗ те асрах-ха. Пӗрисем утюг, ытти электрохатӗрсене тӗрӗслеме, теприсем балкон алӑкне хупма васканӑ. Чылайӑшӗ часрах интернета кӗрсе тӗтӗм сӑлтавне шырама пуҫланӑ. Виҫ сехетре ҫӗрле тухрӑм та, эп малтан таҫта хамӑр патра ҫунать тесе. Паян ирхине тӑнӑ чухне питӗ сывлама ҫук. Балкона тухрӑм, тӗтӗм. Ҫавӑнпа та пӗтӗм кантӑксене хупрӑм. Пӗчӗк ача килте ман. Сывлама ҫук. Ку обстановка хӑратать. 112 телефон номерӗпе те ир-ирех ҫынсене Мари Республикинче вӑрмансем ҫуннипе ҫунӑк шӑршӑ кӗрет тесе хыпарлаҫҫӗ. Эпир ӑна ӑҫтан пӗлетпӗр халь, мӗн пулнӑ унта? Ҫынсем чӗртсе янӑ, спичка ҫути пӑрахса хӑварнӑ, сигарет. Вот ҫавӑнтан та пулма пултарать. Сӳнтерме пултараҫ, потому что халӑх алли пулӑшать, ҫынсам пулӑшаҫ. Эппин, капла волонтерсам та пулӑшма пултараҫҫӗ вӗт-ха ҫав япалана. Ҫӗре чавса канав тумалла. Вара ҫантан сӳнме пултарать. С 19 августа в Республике Марий Эл введен ЧС из-за лесных пожаров. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен Мари Республикинче вӑрмансем ҫуннипе синкерлӗ лару-тӑру йӗркине йышӑннӑччӗ. Уйрӑмах Медведевски районӗнчи Куярский вӑрман лаптӑкӗнче лару-тӑру лӑпкӑ мар. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре ҫунакан вӑрмансем ҫук. Тӗтӗм шӑрши ҫил улшӑнӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Мари Республикинче пушарта 12 гектар вӑрман ҫунать. Эпир кулленех хамӑр тӑрӑхри вӑрмансене тӗрӗслетпӗр. Ҫавӑнпа та республикӑра пурӑнакансене вӑрмана ҫӳресрен асӑрхаттараҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑшӑн административлӑ явап тыттарма та пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре вӑрмансенчен пушар алхаснипе синкерлӗ лару-тӑру йӗркине йышӑннӑ. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка районӗсенче те тӗтӗм шӑрши. Кӑнтӑрла тӗлне ҫӗр ӑшӑнать. Тӗтӗм шӑрши ҫиле пула тӗрлӗ енне саланать. Мари Элта 34 гектар вӑрман ҫунать. Унта 175 единица техникӑна явӑҫтарнӑ. Пӗр пине яхӑн ҫын вутпа кӗрешет. Ҫут ҫанталӑка сӑнаса тӑракансем ку тӗтӗм шӑршипе авӑн уйӑхӗчченех асапланасси пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Вплоть до конца недели, возможно, даже до конца августа. Эрне вӗҫлениччен уйӑх пӗтичченех Чӑваш Енре ҫил ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ, ҫурҫӗр-хӗвелтухӑҫ енчен вӗрет. Ку республикӑра пурӑнакансене малашне те тӗтӗм шӑрши илсе килессе пӗлтерет. Авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫеҫ улшӑнусем пулӗҫ. Атмосфера пусӑмӗ пысӑк тӑракан вырӑн Урала каять, ҫумӑрсем ҫумаҫҫӗ. Кӑшӑлвируспа чирлесе ирттерекенсем шӑршӑсене туйма пӑрахни вӑрттӑнлӑх мар. Ҫапах та ыттисене асӑрхаттарни ытлашши пулмасть теҫҫӗ тухтӑрсем те. Смог представляет собой воздух, содержащий продукты горения. Сӗрӗм шӑршине тӳссе ирттерме уйрӑмах ӳпке, шала кайнӑ чирсемпе аптӑракансемшӗн йывӑр. Пепке кӗтекенсене те тимлӗ пулма сӗнетпӗр. Ятарлӑ маскӑсем, респираторсем тӑхӑнмалла. Вӗсене йӗпетсен аван. Пӳлӗмре те нӳрӗк пулмалла. Ҫавӑнпа та банкӑпа шыв лартма ан ӳркенӗр. Алӑксене, чӳречесене хупса ҫӳремелле. Сӑмсана шалта ҫуса, йӗпетсе тӑмалла. Симӗс чей, тӗрлӗ морс ӗҫсен усӑллӑ пулӗ. Кунне темиҫе хутчен ҫӑвӑнма тӑрӑшмалла. Хӗрлӗ автан ташша ярсан ӑна чарма кансӗр. Пушар республикӑри кашни районах хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Красноармейски районӗнче халӗ вут аллине тӑссан та ытла алхасаймасть. 32-мӗш пушар чаҫӗнче тепӗр вӑй хушӑнчӗ. Ҫӗнӗ машинӑллӑ пулчӗ вӑл. Техникӑна тӗрӗсленӗ ҫӗре Алена Алтуховӑпа Георгий Кривошеин хутшӑнчӗҫ. Акӑ вӑл, паянхи кун ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен, цифра мелӗпе ӗҫлекен хӗп-хӗрлӗ автомашина. Маларах пусмана хӑйне уйрӑм илсе ҫӳренӗ пулсан, халӗ вӑл машин тӑрринче. Ятарласа вӗреннӗ ҫын хӑпартать ӑна. 5-мӗш хута ҫити ҫӗкленме пултарать вӑл. Вӗр ҫӗнӗскерӗн малашне пулӑшу ыйтса чӗннӗ шӑнкӑрав хыҫҫӑн пӗрре мар ҫула тухма тивӗ. Кӑҫал ҫуллахи кунсем шӑрӑх тӑчӗҫ. Чӑваш Республикинчи синкерлӗ лару-тӑрупа граждан сыхлавӗн патшалӑх комитечӗ ҫакна тимлет. Ҫавна май ҫулӑмпа кӗрешекенсене техникӑпа тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 4 пушар чаҫне машинӑпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫалхи ҫул 2 пушар чаҫне Шӑмӑршӑ районӗнче, Красноармейск районӗнче ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтеретпӗр. Республика Пуҫлӑхӗ ҫав ӗҫе йӗркелесе пырать. Ҫӗнӗ машина уҫҫине парнеленӗ чухне, паллах, ӗҫре палӑрнисене саламлама та манмарӗҫ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑрта 16 пушар пулнӑ пулсан, кӑҫал та 16 пушар пулса иртрӗ. Шел пулин те, пӗлтӗрхи пекех вут-ҫулӑмра икӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлчӗ. Пушарсем ытларах кил хуҫалӑхсенче тухаҫҫӗ. Мунчасем, сарайсем, пӳрт-ҫурт ҫунать. Вӑрӑ илет те юлать. Пушар вара нимӗн хӑвармасӑр тӗп тӑвать. Ҫакна ватти-вӗтти те асра тытмалла. Чебурашка ача садӗнче те эвакуаци вӗрентӗвӗ иртрӗ. Кунти ӗҫченсем 112 номерпе шӑнкӑравласа садикре пушар тухнине систерчӗҫ. Сирена сассине илтсен воспитательсем ҫеҫ мар, шӑпӑрлансем те хыпаланчӗҫ. Тумланмалла, алла-аллӑн тытӑнса урама тухмалла. Инкек алӑкран шаккасан ҫак йӗркене пӑхӑнмаллине пӗлеҫҫӗ пӗчӗккисем. 5 минут та иртмерӗ, пушар машини садик умне ҫитсе тӑчӗ. Ҫулӑм кӗпе-йӗм ҫумалли блокра тухнӑ. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем ҫак самантра мӗн шухӑшлаҫҫӗ-ха? Ҫав пушар вӑхӑтӗнче ҫитсен сразу ӗнтӗ атьсем юлни, юлманни, шведсем сӳнтерни, сӳнтерменни, кас пур-и, ҫук-и, вилнисем ан пулччӑр ӗнтӗ ачисене, тӑрса юлнисем, вӗсене ҫӑлас пек пирӗн. Ҫавна шутласа кӗрсе каятпӑр шалалла. Хамӑр ҫинчен те шутлас пек ӗнтӗ, ну, в основном пирӗн ӗҫ халӑха ҫӑласси, пулӑшасси. Районта кӑҫал 16 пушар тухнӑ пулсан, ытларахӑшӗ уйрӑм хуҫалӑхра. Ҫакна мала кӑларсах ҫулӑмпа кӗрешекенсем килӗрен киле ҫӳресе асӑрхаттару хучӗсем салатрӗҫ. Если вдруг пользуюсь хоть теми ҫамек задымлений, вӑхӑтра звонить тумалла 112 мне пожарная охрана. Вутпа кӗрешекенсем каланӑ тӑрӑх, кӑмакана кирпӗчпе хупласа витмелле, электричество пралукне ҫӗрпе пӗрлештерсе сармалла. Виталий Овчинников хуҫалӑхӗнче шӑпах мунчана пушар хӑрушсӑрлӑхӗн пур правилине те пӑхӑнса ҫӗкленӗ. Красноармейски салинчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енре туризма сывлӑха ҫирӗплетмелли 5 территори пулӗ. Вӗсене республикӑри туризм аталанӑвӗн концепципе килӗшӳллӗн йӗркелӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов Патшалӑх Канашӗн хысна, укҫа-тенкӗ, налук комитечӗн ларӑвӗнче каларӗ. Республикӑра халӗ «Чӑваш Ен – Атӑл чӗри» кластер йӗркелеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарӑн аваллӑх пайне хӑтлӑх кӗртӗҫ. Республикӑна ҫитекен туристсен 85 проценчӗ тӗп хулана килнине те палӑртмалла кунта. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти 5 объектра ӗҫсем пыраҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремпе Шупашкар кӳлемӗшӗ те вӗсен шутӗнче. Хӑтлӑх кӗртме 530 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Объектӑн 70 проценчӗ хатӗр. Хальлӗхе нухратӑн 4 процентне ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ. Укҫан тӗп пайне хатӗр-хӗтӗр илме тӑкакланӑ. Вӗсене объекта хута ярсан кӑна палӑртма пулать. Ӗҫсене кӑҫал вӗҫлемелле. Сӗнтӗрвӑррипе Куславкка хулисенче те причал хӳми ҫӗклес тата юнашар тавралӑха илемлетес ӗҫ пырать. Хальлӗхе проектпа смета хучӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Икӗ объектӑн проекчӗсене хатӗрлеме 37 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Патшалӑх тӗрӗслевне проект раштав уйӑхӗнче тухмалла. Ларура пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫул-йӗр фондне мӗнле ӗҫе кӗртнине те пӑхса тухрӗҫ. Кунта саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем сахал мар. Сӑмахран, контрактпа килӗшӳллӗ материал усӑ курманни. Анчах та ҫакна пӑхмасӑр район администрацийӗсем укҫа тӳленӗ. Ку кӑна та мар, хӑш-пӗр муниципалитетсем пурнӑҫламан ӗҫшӗн те нухрата куҫарса панӑ. Ку енпе Улатӑр хула администрацийӗ палӑрнӑ. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов укҫана ӗҫе кӗртес ӗҫ начартарах пынине палӑртрӗ. Енчен те палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлаймасан укҫана каялла тавӑрса памалла пулнине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Шупашкарти Целиной микрорайонти 5-мӗш ҫурта 2022-мӗш ҫул вӗҫлениччен хута яма палӑртаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ӑна 2015-мӗш ҫулта ҫӗклеме пуҫланӑ. 2017-мӗш ҫулта ҫурт ҫӗклекен пӗрлешӳ панкрута тухнӑ. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ 112 ҫын халӗ те пурӑнмалли кӗтеслӗ пулайман-ха. Соляной микрорайонти 5-мӗш позицинче ҫурт вырӑнӗнче ваннӑ юрӑхсӑр никӗс тата тимӗр-тӑмӑр купи кӑна сарӑлса выртать. 5-мӗш ҫул ӗнтӗ пирӗн ҫемье ҫӗнӗ хваттерте савӑнса пурӑнмалла. Эпир вара халӗ те атте-анне килӗнче пурӑнатпӑр, тет Андрей Егоров. Вӑл 2016 ҫулта пая кӗрсе хваттер туяннӑ. За все это время я успел погасить ипотеку. Ҫак вӑхӑтра эпӗ банкран хваттер туянма илнӗ укҫана тӳлесе татрӑм. Хамӑн мӑшӑрпа паллашрӑм. Хӗр пӗрчи ҫуралчӗ. Хваттер вара халӗ те ҫук. Ҫурт вырӑнӗнче тӳрем вырӑн. Стройматериалпа каяш кӑна выртать. Иртнӗ ҫулӑн вӗҫӗнче объекта пая кӗрсе улталанакансен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд хӑй аллине илнӗ. Вӑлах ҫурта туса пӗтермелле тесе йышӑну тунӑ. Халӗ ӗнтӗ эпир тачӑ федераллӑ фондпа ӗҫлетпӗр. Ҫак ҫурта туса пӗтерме ӗнтӗ пире 444 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хальхи куна ҫак объект регионаллӑ фонда куҫнӑ. Вӑл ӗнтӗ халӗ подрядный организацине тупнӑ, вӑл ӗҫсем пуҫланӑ. Пирӗн плансемпе ӗнтӗ ҫак ҫурта тепӗр ҫул вӗҫне ҫитиччен туса пӗтермелле. Халь эпир кивӗ фундаментна ватса пӗтертӗмӗр. Ҫӗнӗ фундамент яма валли хатӗрлетпӗр. Мӗнле фундамент ярса пӗтеретпӗр, колонисене лартма пуҫлатпӑр, ҫӗнӗрен ҫурт хӑпартатпӑр. Палӑртмалла, пая кӗрсе улталанакансен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд пулӑшнипе республикӑра икӗ нумай хваттерлӗ ҫурта туса пӗтермелле. Ҫӗнӗ Шупашкарти Симӗс бульварти ҫурта вара фонд туса пӗтерме йышӑнман. Пая кӗнисене тӑкаксене саплаштарӗҫ. На сегодняшний день Фонд защиты прав дольщиков Пая кӗрсе улталанакансен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд чӑрмавлӑ ҫуртсене туса пӗтерме пултарать. Ҫакна тума тӗрлӗ майсем пулмалла. Ҫурта ҫӗклекен пӗрремӗш пӗрлешӳ юридици сӑпачӗ пулмалла мар, ҫӗр лаптӑкӗ ун ҫинче тӑмасть. Пӗрлешӳ панкрута тухнӑ, ҫурта ҫурринчен кая мар ҫӗкленӗ. Ҫакӑн чухне пая кӗрсе улталанакансем фондран пулӑшу кӗтме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Бахтияр Велиев. Юратнӑ мӑшӑр тата телейлӗ анне. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев хушӑвӗпе кӑҫал республикӑри 9 хӗрарӑм анне мухтав паллине илме тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ишеккассинчи Валентина Плисова. Хальлӗхе йышлӑ ҫемье патне патшалӑх награди ҫитмен-ха. Ҫапах ҫитӗнӳ вӗсене пысӑк савӑнӑҫ парнелеме ӗлкӗрнӗ. Пысӑк ҫурт, йышлӑ ҫемье, ача-пӑча сасси. Ҫакнашкал телей ҫинчен ӗмӗтленнӗ те 13 ҫул каялла Валентинӑпа Евгений мӑшӑрланнӑ чухне. Шухӑшлани пӗтӗмпех паян пурнӑҫа кӗрсе пырать. Ҫӗнӗ те хӑтлӑ ҫурт ҫӗкленет, икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр кулленех ашшӗ-амӑшне хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Эпир пурте пӗрле ӗҫлетпӗр. Пахчара улма кӑларатпӑр. Яблоки та пурте пӗрле пуҫтаратпӑр. Мана аттепе анне вӗрентеҫҫӗ, кукам вӗрентет, аппа вӗрентет. А эп вӗрентеп пӗчӗккисене. Пысӑк ҫемьере ҫитӗннишӗн эп питӗ савӑнатӑп. Ҫемьере аслӑ ачасем кӗҫӗннисемшӗн яваплӑ. Ҫапларах вӗрентнӗ вӗсене ашшӗ-амӑшӗ. Евгений Валентинович тӗпренчӗкӗсене ӗҫе хӑнӑхтарать пулсан, Валентина Николаевна ҫемье вучахне упрать. Унсӑр пуҫне ӗҫчен те вашават хӗрарӑм ялти «Ромашка» ача садӗнче тӑрӑшать. Унта унӑн тепӗр 15 ача. Вӗсем те кунсеренех Валя аппа юратӑвӗпе унӑн ыркӑмӑллӑхне туяҫҫӗ. Валентина Николаевна нимле йывӑрлӑхран та хӑрамасть, яланах пулӑшать. Ҫамрӑксем ялта та сахал юлнӑ. Ну, Валентина Николаевна 5 ача, выльӑх-чӗрлӗх те пит нумай тытать. Вӑл ӗҫре те ӗлкӗрет, килӗнче те ӗлкӗрет. 5 ача пӑхма вӑхӑт кирлӗ. Ҫавӑнпа мана калас килет, анне медаль пани Валентина Николаевна тӗрӗс тенӗ пек туйӑнать. Килте те, хуҫалӑхра та ӗҫ сахал мар хӗрарӑмӑн. Чи кирли – ҫумра ӑна пулӑшакан, ӑнланакан юратнӑ ҫемье пур. Чӑваш Республикин амӑшӗн мухтавӗн «Анне» паллине тивӗҫни те пӗрлехи ҫитӗнӳ тесе шухӑшлаҫҫӗ вӗсем. Вӑл кил-йыша малашлӑхра ҫирӗп утӑмсем тума хавхалантарать. Чӑн пӗрремӗш упӑшкана пӗлтертӗм, аннене пӗлтертӗм. Аннене савӑнтартӑм. Пысӑк ҫемьере анне пулма телей. Вӗсене воспитать тума, ваттисене хисеплеме, ӗҫе вӗрентме, самое главное ӗҫе пӗчӗкренех ӗҫе вӗрентесси ӗнтӗ вӗсене. Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле 9 ҫын «Анне» мухтав паллине илме тивӗҫнӗ. Вӗсен шутӗнче Красноармейски, Куславкка, Тӑвай, Вӑрнар, Канаш, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи тата Ҫӗнӗ Шупашкарпа Ҫӗмӗрле хулисенчи 5 тата 8 ачаллӑ амӑшсем. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен «Республика» кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Республикӑри 20 вӗренӳ учрежденийӗ кӑҫал Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Ҫӗмӗрле хулинчи иккӗмӗш шкулта. 200 пин тенкӗ укҫапа пӗлӳ ҫуртӗнче мӗнлерех усӑ курассине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Во-первых, мы начинаем делать сюжет. Пишем три сюжета. Про что это будет выпуск, мнение психолога и как справиться с выгоранием. Анастасия Александрова 6-мӗш класранпах журналистикӑпа кӑсӑкланать. Вӗренсе пӗтерсен вӑл журналист пулма ӗмӗтленет. Шкул директорӗнчен интервью илесси, сюжет хатӗрлесси, шкул хаҫачӗ валли статья ҫырасси пур ӗҫ те ӑна илӗртет. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шкулта ятарлӑ медиаклассем уҫӑлаҫҫӗ. Унта шӑпах пулас журналистсене вӗрентӗҫ. Шкулта телевидени ӗҫлеме пуҫларӗ. Ку вара оператор, режиссер, телеведущий навыкӗсем анталантарать. Шкулта медиа направлени пур-и, пире кӑсӑклӑ ыйтусем уҫма пама тата пӗр-пӗринпе хуҫма май парать. Аслӑ классенче вӗренекенсем темиҫе ҫул ӗнтӗ журналистика кружокне ҫӳреҫҫӗ. Ҫивӗч темӑсене палӑртма, текстсем ҫырма, чӑн-чӑн телевидени сюжечӗсене ӳкереҫҫӗ, хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи телевиденире вӗсене вӑхӑт та уйӑрса панӑ. Всем привет! С вами Не мысли. И сегодня мы с вами поговорим об одиночестве. Ҫӗнӗ медиакласра ачасем каллех ӳкерме пуҫлӗҫ. Компьютер умне ларса сюжет ҫырӗҫ, пуҫтарӗҫ. Медиаклассем республикӑра ҫӗнӗ проект. Тӗп тӗллев кунта сенкер экран ҫине тухса курнасси мар, чылай тӗрлӗ хыпара тишкерме, ултава чӑнлӑхран уйӑрма вӗренесси. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин. Паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен «Иволга» форумӗ вӗҫленчӗ. Вӑл онлайн мелпе иртрӗ. Форум тӗрлӗ тӑрӑхри пултаруллӑ яш-кӗрӗме пӗрлештерсе пурнӑҫа кӗртмелли ҫӗнӗ проектсемпе паллаштарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче 5 Чӑваш Ен ҫамрӑкӗ. 4 куна пынӑ фестиваль кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех уй-хирти лапамра мар, интернет уҫлӑхӗнче иртрӗ. Ҫавна май унта ытти чухнехинчен нумайрах ҫын хутшӑнма пултарчӗ. Яланхи пекех ҫамрӑксем хушма пӗлӳ пухрӗҫ, проектсем ҫырса хӳтӗлерӗҫ. Вӗсен ҫӗнтерӳҫӗсене шӑпах онлайн-тӗлпулура палӑртрӗҫ. Вот они, вот они, обладатели грантовых средств. Наши герои и грантополучатели. Эпӗ тин ҫеҫ пӗлтӗм грант ҫӗнсе илнине. Питӗ савӑнтӑм. Ҫитес вӑхӑтра проектпа ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Владислава хӳтӗленӗ проект ыр кӑмӑллӑхпа тата ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ. Вӑл волонтерсемпе пӗрле халӑха пӗрре усӑ курнӑ япалана иккӗмӗш пурнӑҫ парса экологине упрама вӗрентесшӗн. Анастасия Капитонова та гранта тивӗҫнӗ ҫамрӑксен йышӗнче. Унӑн проекчӗ вара сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнчи волонтерсем валли. Ҫак проект пулӑшнипе эпир медицинӑра ӗҫлекен волонтерсене вӗрентетпӗр. Эпир пӗлтӗр те волонтерсене вӗрентнӗ. Халӗ вара Шупашкарта анчах мар, тата Чӑваш районӗсенче вӗрентес килет волонтерсене. Ҫавӑн пек форумсем ҫамрӑксене питӗ пулӑшаҫҫӗ. Тӑрӑшма, вӗренме, ҫӗнӗ ҫынсемпе калаҫма. Форумра пӗтӗмӗшле 34 проекта ырланӑ. Тӗрев укҫине тивӗҫнисем ҫитес уйӑхсенче ял-хулана, общество пурнӑҫне ҫӑмӑллатас, лайӑхлатас енӗпе палӑртнӑ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин. Христиан культурин Раҫҫей, Греци ӗмӗрех пӗрле ыркӑмӑллӑх фестивалӗ 2016 ҫултанпа иртет. Кӑҫал вӑл Мускавра пулчӗ. Икӗ лапамра юрлакан тата ташлакан ушкӑнсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Унта Шупашкарти Раҫҫей ачисен вокал ушкӑнӗ те «Салтак хула тӑрӑх утать» юрра шӑрантарчӗ. Тӳрӗ трансляцине Раҫҫейре, Грецире, Европӑри пӗрлештернӗ ҫӗршывсенче курӑнакансем курма пултарчӗҫ. Раҫҫей ачисем ушкӑна Раҫҫей гимнне «Ҫӗршыв мӗнрен пуҫланать» «Катюша» юрӑсене шӑрантарнинчен пӗлеҫҫӗ. 2019 ҫулта вӗсем «Малашлӑха паян тӑватпӑр» номинацире ҫӗнтернӗ. Семен Ежеев, Любовь Бурмистрова тата Елизавета Абаськина шӑрантаракан юрра куракансем шыв сыпнӑн итлерӗҫ. Идет солдат по городу, по незнакомой улице. И от улыбок девичьих вся улица. Паянтан компенсаци укҫисене пама пуҫлаҫҫӗ. Африка чумине тупса палӑртнипе 13 уйрӑм тата пӗр ял хуҫалӑхри сыснасене тӗп тунӑ. Выльӑха ҫунтарни кил хуҫисемшӗн пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та вӗсене тӳснӗ тӑкаксемшӗн саплаштару укҫине пӑхса хунӑ. Пӗр килограмм чӗрӗ сыснашӑн 119 тенкӗ те 82 пус, пӗр килограмм сысна ашӗшӗн 265 тенкӗ те 47 пус, пӗр килограмм шӑмӑсӑр сысна ашӗшӗн 335 тенкӗ те 88 пус тӳлеҫҫӗ. Республика хыснинчи резерв фондӗнчен ҫакна валли миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Африка мурӗ малалла ан сарӑлтӑр тесе Муркаш районӗнчи пилӗк, Элӗк районӗнчи пӗр вырӑнта тӗрӗслев посчӗсем вырнаҫтарнӑччӗ. Ку эрне пуҫламӑшӗнче вӗсене пӗтерчӗҫ. Сӑнав лапамӗсен йышӗнче Элӗк, Красноармейски, Етӗрне тата Шупашкар районӗсенчи уйрӑм ялсем. Ҫак тӑрӑхсенче пурӑнакансен йышӑнупа ҫирӗплетнӗ йӗркесемпе асӑрхаттарусене пӑхӑнмалла пулӗ. Отмена контрольно-пропускных пунктов. Хӑрушлӑх зонинчен сыснасене пурне те илсе тухса ҫунтарнӑ. Кунта сӑмах Муркаш тата Элӗк районӗсем пирки пырать. Паллах, дезинфекци тунӑ. Пур ӗҫе те туса ирттерсен тӗрӗслев постсене илтӗмӗр. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.